Praise the Lord, Hallelujah. Tawa tawanga ate henga tambu hataw ngau makcha ane kunyak chingu chingha mapu Christian amailande tay ngau ja kanting ngolak chingne hataw ngau ya pai ngonang khong kambua akam tangoi se yong maye chaya lak chinne se taw ki ngangai chuwan ni maibu sa taman mulane nginang hayang asong wande tini tuman katok te pai bu ki bu chuwan amyanga tamane na hai chai ngopu hayanga mi alaupa nyui mangai bu tamane mobile me net me hatu ki hai ngi ngopu hayang pui chai ma tamane ngi ngopu hayanga chai ngopu a tini a tuman songte pai bu hatu tamane nginang nuha hipak ma nuha chin me yang yong molem pai bu chali e tini tuman punya katok tu hatu ki pai bu yitai de bu hipak chama mixau ma yele bu hipak chama wangyak ya phan pai bu taman mulan ne nginang chiso ate singa tambua ya ate ngau chai tambua kunyak kadalande kunyak chingude kawanga yong sipsie yong kan ne iya yong kan ne tai bu taman chat nu ne mengsi bu hayang pui taman kawang te ating lak ma vong yinang kunyak chingu chinga asai ma bu kadalande kawang kan bu chingne sipsi bu chingne mi de pai bu tak amyang tuman nu de pai ne yitam mi sang bu ya phana tuman tang ma yingai mi aloba kan me hokhawi bu tuimyang ling bu tuman kunya ka tok ma ngai ne yitam ba kawang sipsi ya pai si bu hayang pui tumane kawang kan bu yising be bui le bu kawang ya ha ngau de tumane accept ne yimeng kawang kadala ne kawang chi suwe I ngau tam han lak ting ne yan mok yan ha de ya ha pha yang yan mok yan ha ngau ni meng ka ma ha to ngau hi chalak tau ching ne nang ki bu aki bu chi su krisai ka ta cham cham ka ta da nyau tam nak ting ne ka ta pum tang da de a chau ya ha pai nang hayang a chau ya ha ka ye tu ling lak ting ne a chau ya ha wang lam lam lak ting ne se pha nang hayang pui kaman a chau ya ha ngau ji ya ha mung bu pa ma taman ni kim bu yang se ha tau cha kawang ate apong tau tam yang gi achau yaha mungbu yaha ngau tamane hi chai tau ching ne sa pa pai di kiyo mawang hong a tamane yimyu dai da bharau ta te ching kada atam tam ching mit ching dia tup ma so nyanga ta khong kum ha bu hatau tamane nginang hayang bu taman mong yelep aniyo ma e jingyong yaya tam yang e hatau ki atai ha li ha myang atam bu taman mong yelep kawang ataman de amyang pa pai na hitam huwe acheng chenga ataman de warning phang bu tamana hataw yising tamloi ye tamana buile ngonang gi tau khai sa o ane ni sibu pa ma ane jisu ba te kunyak chanu de sing na tambua kunyak chanu de tai da ngoya se idau se nang gi tini bu tau ba ye phan me taman muilana ya ha mani se pulak sing ne se tim ha ka dong nu ji hima ye mung bu pa ki a hui yo ta ko ha taman mulana ka wang ya ha de accept ni meng ha a chau ya ha mung bu pa ma taman mu ha sa o taman mong ye le pangop ni meng ka ma a chau ya ha ji ya pangop ni meng ka ma tini a taman da sign na hai ho tam bu cha si nang bu yo tini bu ha tau wa sign na ho tam bai ka dong nu lan se bu ra tini bu ha tau wa sign na hai ho tam bu cha ka tong lu anu ka sok ta ta wa sign na hai sa ki na ha wa tam nang senang tau kai sa u mani pu ha tau pai lak yitai tau bu ha tau pai lak ha tau wang yak onang nyam sau bu ngau chi hayang poi ka wang ai tai ta ngau lak ching ne punyak chanu to man tam han lak ching ne ka wang a ngau tam bu ching ne se sa ki na tau me ngau lang a ngau chi ka wang pa ngau Jonah chapter 3 the lay one day Ninivia chingnu de ngau bu ki tini teman de ngau ngonang bu kunyak teman de Ninivia chingnu de 40 days mong yelap puni meng ka ma 40 days mong me Ninivia chingnu ma tam lak si bu hatau teman e chau si bible manginang ki tau ki ngau wan de
40 days mong ma Nineveh chingyu mong yele puni meng kama ma atam nak se wande Nineveh chata Nineveh chingyu wa ang ba ma vu yang achu ya yong khong gam bu de hayang yan mok yan ha lan se bu yaha ying be 40 days imane sinyo yang li fasting yalaka chat vui ba ang ba chai dau ki ling yang ang ba chao ang ba ja sa hong tang yi chi be dawa vui ba chai ja dawa ayong ba ja sa hong tang yi chi be hadaw ang bao public lan pai cham ka tok mak masot yang public lan ya bu ki phak sau mun phak sau yo hadaw sau yang yo ya tam bu yan mok yan ha na hoi sinyo yang li na tam tau achui ayong se ye be khong kam bu cha ki 40 days mong ma hadaw ki tamane sinyo yang li fasting ya asibu hadaw tamane Jonah chapter 3 ma Bible ma tau ki ngi nang ki tau khai sa o nang noksa hayanga anoksa tau ki bu wangyak atu amyang pai bu ni meng ka ma no anyo tau be samyang bu pai bu ni meng ka ma no kawang mong shi nga yang tik ne yi ok bu hadaw cha pai bu ni meng ka ma ka da sang tui lo lak nui ching nang cha yo wang ma pu kam ba halan ching ne alip ngorang ka da sang tui lo lak ching ne nui ching ni tau lak tau khai nang de atia au hi vui ba yo au hi vui nu yo yo pa 40 days kai se au hi yo manager hayang poi nang noksa anoksa yo yo ayan noksa pung jong yan tam hu se tai bu ni meng ka ma sao an hangi ba pai lak kai yising ok tau bai samyang bu mek sau ma yele bu yitai bu tamana yising bu hangi ha tau yan moka ka dalan tu ban ching ne vi pa ne myang atam lak ngai lak tini bu bai samyang bu ane yimai bu wai si wangka ayong ane pai lak 2019 ya 20 ya tau mo changau tu bu Jesus Christ among shi ngai tu bu lightning ma pai lak lightning kata tu lak nok tu da lak jasin ne yong vi bu long nok yan nok ko wong pong ni chi ba ka tok lem tai lak ke je tau Jesus at ngau tam bu ching ne 2019 ya 28 tau mo ka wang saki phanang hayang mo ka dalan tuman wang lama yaha ka dalan tining ngau buwa tining yengai bu ni meng ka ma hadaw yaha ka ta ngau bu pa da hai ngau bu nu da hai in son le meng yaha ka dalan ni hai ngau bu ja ngau bu ja ngai lak ke si yang yengai se hadaw ki ta hang ne ka wang ataman dia wang peng chani wang peng nga wang peng wok taman da lai nang bu chai lei bu ngolak chi ya se no vule ka me chi su wa public phupi cha tai ngo bu de wang peng lim ngoi bu ching ne alek teu lak se pai wan de hata phupi ma ngau alek ina teu ching ne nok bu pa ka ham ba de bu khai vule ka ham ba de ka tok amai cha chang ja hang na chong na tam lak sa chi hata akawin teu si bu khai teu wan de ka ham ba hata vule ka ham ba oh ayong pa wang peng cha ching na anga tau de hatau picho ngoi tau ham hama mon sok tam hama tau ki kon bu da alek lek kama yong amai lak tisin ne kon bu da alek ana yilek puni meng kama ngai wanga nang ni senang kawang ka dalande saki hau tam bu ching ne chat nu li nu ching ne tamana mik phi ong yop nang senyo yang li yong hatau mu bu yan tam pa se fasting yanang tau ching ne wang peng cha ni ya lema pau lai ngo nang li ngai bu ka dalan mik phi ong senyo yang li yop pu ching ne hatau lan mik phi phot tam yang tining pai ha bu atua yi pai beng ngai wang hapyang sa tau ki le nang hayang bu ka dalan tu man ya tining ngau bu ngau sakia tining atu yi pai bene meng kama ma wangu ha ka ngau ngo bu hong wangu ha ka ngau ngo bu yi pai se bu li ngo nang tau khayong tai da ha sao hang hi ba pai la ka yising Jesus Christ o pai ti pu yinge bu ye chai bu lan sa ta man ngi lak chai lak hatau yo ma nang noksa yan na tam lak ching ne Jesus wa nang noksa yam ma pai wan de Jesus wa mong bu pa ma ngolak ching ne tim ma ta chau si ngo ha ya ha mani se pu ha a chau ya ha ngau de yau li ta chai ha ya ha ma tuiling bulan de ye se be
teman hatauki taling ha au hinu lom paulo me sa tengoi se yaha ngau bu yaha katalan te pai nu tai yaha ngau bu yaha ngau ai ni pang pa ngau bu ki au hiang buili ngonang ki kanting ya ni si puya Bible mahangi nyan hatawa yaha ngau ngonang tau khai teman yaha ngau ka wa ngau ra ating lakha teman kan bu ching ni hipak phima saki phanang tau ching ne tau hatau ka wang ate yaha me henga ngau tambu ching ne hatau ngau mi ni point pai cham me tai ngau pha tam nang teman yaha ngau te ya si nang bu yaha ngau te ye si tau ching ne ka wang yo nga sap ngonang bu teman yaha ngau yaha ngai tam pha si nang yaha ka tala na ni si pu na mong le patam pha si nang yaha ane ngai nang hayang mo yaha ta ma atam lak nang hayang ma mong chang ma tau ngonang tau ka yaha de ye se bu ching ne ka wang yong mong myang bu ha tau cha ni si bu ba me hala na yi chi aniu ha tau pai yinge bu ha tau wang yak pai lak ha tau ngau tam yang gi ha tau ma bu yan lak ching ne ala wa yo ok lak ni via cha jan na tam bu ki yan tam hu sa tai bu ni meng ka ma kunyak ka tok ma pu chingnu chingha a sai ma pu achoy ayong ngai sa ye pe achoy ayong khong kambu pray and fasting ya lak ching nia achoy lan sa ha ta saki pha bu yi chi ja ka wang achoy ayong lan se pu ro saki phanang tau khai ni via ang pa ma wo yang ayop pu ki ye kunyak ka tok ma pu achoy ayong lan se pu yo nok sa phung jong yan tam lak ching ne ni 40 days tau ki fasting ya Taman ya fasting ya bu do ya uli ngau bu balan hai ngonang ki 20 days job wanda hangi halak 25 days job wanda hangi tuling lak se patai chahai ja ya ha ma tam lang ngau pa tamana ta hi hayang bu yob lak cham lui ye tamana yob lak ka sunang pu fasting ya buwa tini ngai ni nang hayang atau istan meng bu yi chi ja Matthew chapter 4 da lai wan de tau ma chi su krisan hoi 40 days ya bu ngonang pu chi su no hoi ya bu ma nanga tawa anu ka tok nu me hayang atau hang na yi ya lak nang hayang ta wa ka tok nu ka dang onang yong ya lak sunang chau khai ta mana sa de ngoye fasting meaning ngoye sing fasting ya bu ni meng ka ma 25 days 30 days 40 days hang na ya bu se pai enang 40 days ta chi su ya bu mi chu chapter 4 mangonang ki ane 40 days ta Nineveh chat yana tambu 40 days yo pu ka ye Nineveh chat yana tambu Jonah chapter 3 ma ha tau nge nang gi tau khai tinio nang noksa yan tam nak ching ne cha sen mo wang yak amyang a tuman ka tok to yi pai rak ching ne tuman mulan a chui pa ne ming yang nin tau ne ming yang yo anu amyang cha yang 40 days mong me hatau ki ye yo pa kham ya o sa tau ka wang saki ngaw tam nang ka wang a ta saki ni hawa tam bu pai pau wa taw tai ngaw yo ngaw nang kan ting lak ching ne symbol ma saki sa ngaw ni meng ka ma ka ta mong ne yo ong lak khya si tai yang taw tai ngaw hatau ki ye pha tam nang tau khai nang hayang a taw tum ching yan lak ching ne yo nok sa phung jong yan lak ching ne 40 days Nineveh chat yo puki ye kunyak chat nu de Nineveh chat de yo puki ye Nineveh ching yo puki ye tuman kunyak chat nu de yo blak ching ne tau phanang tau khai 40 days mong ma yo ching sau yo nok sa hayang a tuman chat de yo pu wang yak pai na ta tam phao se ating pa chu de mong jang ya ha pai in nyai bu pai ka wang da taman muilan yo puni myang ka ma kunyak ka tok te pai ha bu wang nya ka ana ye pai lak Tumana kawang da yaha man yese pu yang yaha achaw mong bu pa me yo pakhamu ni meng kama tuman song na pai ha bu wang nya ka wangai ni meng atam lak taw kha yo pa ma wong nang ha tai da bu ngaw ha taw ngaw tam nang o yo ne cha ya nang ki kawang ye lak pa mo iman si angaw na yi chi thank you